Ò, Madama Rata, que fas? Ò, siás aquí tu? Eh, que fau? Siáu venguda en riba de mar per veire la grava, eh? Vòs ti banhar? Mi banhar? Ò, siáu pas encà fòla, ò! Ai audit dire qu'aüra li èra de sable en riba de mar. Ai ben vist de fòtos sus lo mur de Buc. Mas pas ver, non! Es ben aquí la nòstra grava! De sable, mi dies? E ça èra una menchonada, non? Ne'n sabi ren, m'ai agut paur, ja que l'estiu podèm manco plus si banhar talament siam esquissats. S'avèm de sable, ti dii manco lo monde qu'anem si pilhar, eh? E lo ponch metèo, l'as fach? Lo ponch metèo? Ò, siás lustre, ò! As pas vist qu'ai mes la sarta e lo bonet, ò? As pas sentit lo frei? Sabi pas d'ont ven aqueu frei, ma per aquelu que n'an de tantiflas, cauria li laissar 20 jorns a la sosta, eh? Per non si gelar. E per aquelu que son en montanha, cauria sortir lo canon a nèu. 20 jorns, es tot, eh? E que vòs trobar sus d'aquela grava, de pingüins? Aquest an es coma aquò, l'ivèrn dura 20 jorns. Ciao e viva en toi! Ma, di-mi un pauc, Madama Rata, lu gants, li as oblidats sus lo pianò? Tu, maufida-ti, eh, dei ponchas pens, ah! Pianò! Ciao!